Ekaqchikelari qaxe'el, ekaqchikelari qajotay. Xtz'apix jun koj ruma ri tikonel. Pa kochoch chikopi' richin jun tikonel, xok apo jun koj. Ri achin nrajo' nuq'ät rub'ey. Xutz'apij ruchi' ri jay. Toq ri koj xuya' retal chi man ntikir ta ntel el, nab'ey xerutij ri karne'l, k'a ri' ri wakx. Ruma ri' ri tikonel richin nuchajij ruk'aslem, xujüq el ruchi' ri jay. Xel el ri koj. Ri rixjayil ri tikonel toq xrak'axaj chi nch'ojin ri rachijil, xub'ij chi re. Jala' xakanoj. Achike ruma xatz'apej jun chikop aj pa juyu'? Ri awetaman chi jantape' k'o ta chi naxib'ij el richin man noqa ta el naqaj. Wi najunumaj apo awi' kik'in ri yalan kuchuq'a', nab'ey k'o chi natijoj apo awi'. Wi man ke ta ri' nab'än, yalan xkasokotäj pa ri oyowal.